Tutiang lam kan hruaitu Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Pathian thawngin damnak kan hmu i Bawipa nih a kan zaangfah i nihin ni tiang tlang thiang zongah lam a kan hruai caah Pathian min thangṭhat si ko seh timi te kha hmasat bik ah vun chim ta ka vun duh i kan caan hman zong a vun sau pah tikah a ba zong nan ba ko lai. Sihmanhsehlaw tawite in minute 20 chungah dih khawh kaa zuam ko lai timi te kha theihternak ka vun duh ta. E tam kha ka chim tel lo e. Tuni chun kan thawngṭha ah khan kan lut ko hna le te. Kan luh hlan te ah hika ah kan vice chairman a simi Pu Biak Hlei Sang nih lawmhnak bia a chim cang ko na tein keimah pumpak in lawmhnak te kha tlawmpal te vun chim ta ka vun duh ve e. 2017 CBMC mino hna kan i hruainak ah hin nihin ni tiang mino hna ṭhawng ngai le lungrual ngai le i daw ngai in kan um khawhmi hi mino upa kan ṭhat tuk ruang le mino hruaitu kan fim tuk ruang le mino upa zohchunh awk tlak kan si tuk ruang si loin Bawipa nih a kan dawt i Bawipa nih a kan zaangfah tuk ruangah nihin ni tiang Khrihfabu ah ṭhawng ngai le lungrual ngai in le zarh fatin te choir kan remh khawhnak hi Pathian thawng caah a hmasat bik ah Pathian min kan thangṭhat timi te kha vun chim ṭhan ka vun duh. A pahnihnak ah a lamkip in zeipoah ah kan chanbaunak siseh, kan herhmi vialte a kan petu Khrihfa upa si hna seh, kan pastor te, nu bu, cun member nan dihlak pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Mino cu zei thil paoh he a cawng cuahmah mi kan si. Pulpit chung kan kainak ah nan duh lo ning in bia kan chimmi zong tampi lai. Praise and worship kan in hruainak hna ah nan duh lo ning kan tuahpiak, kan in tuahpi caan hna zong um lai. Nan duh lomi hla zong kan in sakpinak caan um hna lai. Sihmanhsehlaw lungsau tein mino cu an cawn lio a si ti theithiam bu tein nihin ni tiang thazaang na kan pekmi kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk timi te zong kha vun chim ṭhan ka duh. Hika ka nau le te mino pawl nan cung zongah lunglawm tampi ka ngei. Tukum cu kum hram thok in kan tlangtar a simi cu Bawipa nawl kan ngai hna lai, Pathian nawl kan ngai hna lai timi kha kan tlangtar a si bantukin cu kum khat chung 2017 kan i hruainak ah kanmah hruaitu kha zoh loin Bawipa kha nan ṭih i Bawipa nawl kha nan ngaih i nihin ni tiang hruaitu hna, Pathian nih a tlamtling lomi hruaitu tete hna kha rian a kan khenmi cungah kan in chimhmi hna te kha a chel caan cun fak deuh in kan in sikmi hna zong um, a chel caan cun nan duh lo ning hna in kan in ti hna zong um. Sihmanhsehlaw Bawipa kha nan zoh i Bawipa kha nan ṭih caah Bawipa nawl nan ngaih caah khan kaa lawm tuk timi te kha CBMC mino nan cungah vun chim ṭhan ka vun duh. Bible ca ka vun rel hlan ah khan keimah personal zeikte life ka tonmi te le te tat khannak bantuk te khan ka vun thok ko le. Kei he December 11, 2005 ah South Carolina ah Malaysia lei in ka ra pha. E khika ah thlali hrawng kan um. Thlali hrawng kan um tikah 2006 summer ah ka hin DC ah kan i ra thial kan chung tein. E cu ni thok in cun CBMC ah member ka si. Cu ni thok in cun mino ah ka cawlcang. Cu ni thok in cun choir ka cawng. Cu ni thok in cun nihin ni tiang he bass ka tum peng. E high school ka kai lio ah hin zeitluk in dah hla ka cawn tiah cun kum li chung high school ka kai lio ah hin kum li chungah hin choir he ka palh lo cun voi hra ka absent le lo. Mah tluk in cun mino cawlcanghnak ah, Khrihfabu cawlcanghnak ah kaa tel. Zarh fatin te Silver Spring kan um lio ahcun zingka fatin te kha music set up hau. Storage room ah khan music kan lak. Keimah le Sailo nih kan set up peng. A tlamtling sual lo tiah kanmah sinak kan i zuam tawn. College ka kai hnu belte in khan kum khat hrawng ka siang kai ruangah siseh, thil dangdang ruang te ah mino sinak aa tel kho lo. Mah dah lo cun 2006 in nihin ni tiang he mino upa mino upa zong ka tuan, Khrihfa bu ca zongah ka tuan, music zong ka tum. E CBMC mihlun deuh kan nu le kan pa nih cun Lian Lian he misual a si, a ṭha lo, ma cu a tuah lo, miding an kan hmuh dih lai tiah minung hmuhnak cun ka zumh. Zei ruang te cun ka leng lei in khan nanmah hmai khan ṭhat lonak zeihmanh ka tuah lo. Zei ruang cun choir cawn ka fel, zarh fatin te music ka tum peng, minung hmuhnak cun ka fel tuk. Ka fel yat cun nu le pa sin zong in ka chiatnak pakhat hmanh ka thei bal lo. Sihmanhsehlaw kha minung hmuhnak si. Bawipa nih zeidah a ka hmuh timi kha tuzing caan ah vun chim ka duh. Mah tluk in choir ka cawng peng ko, music zong ka tum peng ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ka lawmhter ma timi kha keimah le keimah question ka hal ṭhan. Sihmanhsehlaw Bawipa ka ra lawmhter lo. Ka ra zuamnak kha cu minung lei in ka ra zuamnak lawng te an si. Zei ruang ti cun praise and worship ka hruai pah hna in khan, music ka tum pah hna in khan, choir ka cawn pah hna in khan Bawipa duh lomi thil biakinn chung hrimhrim ah hin keimah pumpak hrimhrim hi kun pawng ka rak khai e, kun pawng ka khai peng zarhpini fatin ah hin zeitluk dah Bawipa a lawmh lo te. Sihmanhsehlaw mipi nih cun mah vialte khan an hmu lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih fiannak 2000 Siavan ram uk kha a voikhatnak a rat tikah khan Thiang Thlarau kong kha introduce a kan tuah. Mah hlan ah cun Jesuh kong ka theih, Pathian kong ka theih, sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kong kha pakhat hmanh ka thei bal lo. Cun Thiang Thlarau kong kha introduce a ka tuah tikah ka lau. Tiah khan minung sinah cun kumpong ka khaimi kha keimah ka sinak in ka phiat ka zuam peng. Thlakhat ka phiat khawh, thlahnih ka phiat khawh, kum thlaruk ka phiat khawh, sihmanhsehlaw ka tlu ṭhan peng. Zeiruang cun keimah zuamnak in khan kaa zuam. Bawipa kha Thiang Thlarau kha bawmh ka hal lo. Sihmanhsehlaw siavan ram uk kha a rat tikah cun aw bawmtu Thiang Thlarau timi kha introduce a kan tuah tikah aw ka tei kho lomi a ka tei piaktu pei Thiang Thlarau ka ngeih hi timi he kaa fian tikah Bawipa sinah thla ka cam. Thiang Thlarau rak ka bawm ko. Thiang Thlarau kha bawmh ka hal. Thiang Thlarau bawmhnak kha ka cohlan tikah kaa zuamnak vialte kha kaa harh tukmi vialte kha a ol tuk ol thawh ka tei piak. Cun ka nunzia a ṭha lomi vialte lenglei in hmuh khawh lomi ka chunglei a ṭha lomi vialte kha Thiang Thlarau nih a ka hmuhter dih i duhsah tein khin a ka cawnpiak. E nun thlen ka ti tikah khin zan khat ah cang lo. Sihmanhsehlaw Bawipa kha ka naih duahmah ko. Keimah tein mi zong nih khan an thei lem lo. Ka chungkhar zong nih an thei lem lo. Sihmanhsehlaw keimah tein khan ka room ah khan thla ka cam peng. Bawipa rak ka bawmh timi te kha ka hal peng. Tikah Thiang Thlarau nih cun a ka bawmh tikah kaa tei khawh lomi kunpawng zong kha tei khawhnak a ka pek. Cucaah cun nihin ni ah keimah bantukin mino chung zong kumpawng khaimi nan um ko lai, kuak a zumi zong nan um ko lai, zu a dingmi zong nan um ko lai, vawlei cung ṭhat lonak vialte he sal chungah a ummi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw bawmtu Thiang Thlarau kan ngei timi te he vun philh hna hlah usih. Zarh fatin te kaa pum peng ko. Sihmanhsehlaw ka nunnak ah hin thlennak timi le te nun cawn ding timi he silole Bawipa duhnak in hin biakinn ka rat caan hi a tlawm tuk. Tradition Khrihfabu innchungkhur khar in ka ṭhen tikah zarhpini cu i pumh ding si biakinn ah music ka tum tikah biakinn ah music tumtu ka si tikah ṭawn ei ah menmen in thil ka tuah lengmang. Bawipa caah ka tuah timi kha lungput ka ngei lo. A purpose kha Bawipa nih a kan tinhpiak mi thiamnak a kan pekmi kha Bawipa sunparnak ding caah si dingmi kha rang hal lo in khan keimah minthannak le ṭawn ei ah menmen in le tradition bantuk in khan ka kal tikah khan ka nunnak ah khin ka ṭhanchomi a tlawm tuk. Vanram cu na kai lama skun rak ti hna selaw ka kai bak le zeiruang te cun Jesuh kha khamhtu le ka Bawipa ka cohlan. Sihmanhsehlaw nunnak pennak nun chungah khan tam tuk kha kan ra pemh lo. Thiang Thlarau zong kha kan ra thei bal lo. Bawmtu Thiang Thlarau um ti zong kha kanmah tein Bible ca kan rel bal lo tik zongah khan kan ra thei bal lo. E vancung pennak nun chungah khan kan ra bau tuk. Mah te kha ka personal life te kha nihin ni ah introduction bantuk tein khan vun chim ṭhan ka vun duh e. Tuni chun mino hna 2017 Mino Sunday ah kan tlangtar a simi cu Bawipa nawl ngaih ti si. E Bible ca kan i thimmi kha ka vun rel ko le e. Hika ah Mino Sunday ah kan i thimmi Bible cacang cu Johan Thawngṭha 14 relnak 15 si. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai te vun nolh ṭhan lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai te relnak 21 na timi cu ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai tiah a ti. Tuni chun kan topic ning in khan vun kal colh ko selaw. A pakhatnak ah zoh hna usih ti ka duhmi cu Bible ca chungah Pathian nih a hmanmi hna minung pawl Bawipa nawl a ngaimi pawl he vun zoh hna usih timi he kan vun sawm hna. A pakhatnak ah caan tlawi cawi tuk lawng ka ngeih caah khan rengting ka kal ko le ya cun kan ngakchit tein Khrihfabu ah a cawlcangmi le Sunday school kaimi kan si tikah a background cu kan theih ko lai caah khan a background tampi ka chim le lo e a short to the point tein khan ka vun chim dawmah ko le a pakhatnak ah Noah nun he vun zoh hna si timi kha ka vun duh. Hika kan hmuhmi cu Genesis 6:14 ah Noah kha Bawipa nih rian a fialmi kha kan hmuh khawh. Cucu zeidah si tiah cun lawng ser kha Bawipa nih a fial. Cun Genesis 6:22 ah kan hmuhmi cu Noah nih Pathian fialmi vialte a tuah dih timi kha kan hmuh ṭhan. E Noah tuanbia cu kan theih bantukin Bawipa nih buanchukcho ka tlunter lai, lawng ser law na innchungkhar khar le saṭil vialte hna kha luhter hna timi kha Bawipa nih a fialmi si. Cutikah Noah nih a tuah tikah cun a chungkhar khar le saram vialte kha luatnak an hmuh. Cucu Bawipa nawl Noah nih a ngaih ruangah a si timi te kha vun chim ṭhan ka duh. A pahnihnak ah Abraham kong, Abraham cu zumhnak ah kan pa tiah thawngṭha chimtu hna siseh, kan pastor te, pastor Khrihfa upa nih a kan chimh lengmang mi si. E ka hin kan hmuhmi cu Abraham nih Pathian nawl vialte a zulh dih caah a fapa Isaac nih thluachuah a hmuh i Pathian nih Abraham biakam bantuk in tefa tampi a pek. Cucu Abraham nih Pathian nawl a ngaih caah si te. Cucu Abraham nih Pathian nawl a ngaih caah si te. Abraham cu miphun vialte pa a sinak cu Pathian nawl a ngaih caah a si timi kha kan hmuh khawh ṭhan. A pathumnak ah rangtein ka vun kal ko le Moses le Aaron Moses le Aaron cu Bawipa nih Israel mi kha Egypt sal in an tannak chungin luat dingah chanchuahtu dingah rian a pek hna. E tam ka chim ti le lo hika vel zong nih khan tampi a ra chim cang ko. Hika kan hmuhmi cu Exodus 3 relnak 1 in 12 ah kan hmuhmi cu Moses kha Pathian nih Horeb tlang ah a auh timi kha kan hmuh khawh. Cu atang Exodus ah 7 relnak 6nak kan hmuh ṭhanmi cu Moses le Aaron nih Pathian nawl an ngaih te. Moses le Aaron nih Pathian nawl an ngaih te. E kan theih bantukin Moses le Aaron nih Pathian nawl an ngaih caah khan Israel mi vialte hna kha Egypt sal in an luat timi kha kan hmuh khawh. Cu ahcun Bawipa nawl ngaih cu luatnak a si, sal kan sinak chungin luatnak a si timi te kha kan hmuh khawh ṭhan. Ka hin a palinak ah Joshua kong te kha vun chim ṭhan ka duh. Moses le Aaron kha Pathian nih Israel mi hna kha Egypt sal in chuah dingah rian a fial hna. Sihmanhsehlaw Kanaan ram an luh hlan ah khan kum 40 chung ramlak ah khan an um tikah khan Moses le Aaron nih khan an thih tak cang hna. Tikah Pathian nih Moses kha a chawnh i hruaitu thar Joshua kha a thim ṭhan. Hika ah kan hmuh ṭhanmi cu Joshua 11 relnak 15 ah kan hmuh ṭhan. Joshua nih Pathian nawl a ngaih dih te. Bawipa nih a sal Moses kha nawl a pek bangin Moses nih Joshua kha nawl a pek chin i cu bang cun Joshua nih a tuah. Bawipa nih Moses nawl a pekmi vialte kha pakhat hmanh hrelhmi a um lo tiah te. Pakhat te hmanh pakhat te hmanh khi a hrelh sual lo. Bawipa nawl kha a ngaih dih. E kan hmuhmi cu a donghnak kan hmuhmi cu Joshua nih Pathian nawl a ngaih ruangah khan Israel mi vialte hna kha Kanaan ram chungah Bawipa tinhpiakmi ram chungah khan an lut kho timi te kha kan hmuh khawh. Cucu Joshua nih Pathian nawl a ngaih ruangah a si timi te kha vun chim ṭhan ka duh. A panganak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hika ah Bible ca chungah kan hmuhmi cu Johan 4 relnak 34, Hebrew 5:8, Philippi 2:8, Luke 22 relnak 42. Jesuh nih Pathian nawl a ngaih te. Eka mah vialte cu ka rel ti lo. Philippi 2:8 te lawng kha ka vun chim le a timi cu mi toiah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zul, vailam cung thihnak kha tiah Philippi 2:8 chungah kan hmuh khawh. Bawipa nih hin Gethsemane dum ah thla cam tikah khan Bawipa hi hrai hi ka lakpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah duh bantuk in si hlah seh, nangmah duh bang si ko seh ti. Bawipa nawl kha a ngaih. Amah duhnak kha a thim lo. Pathian nawl kha a pa nawl kha a ngaih. Vailam cung thihnak kha a thim. Cu ruangah cun Jesuh Khrih nih pa nawl a ngaih ruangah nihin ni ah zumtu nangmah le keimah he miluat kan sinak kan si i kan sual vialte ngaihthiam kan sinak a si a zummi hna nih caah maw. Cuahcun zeitluk in dah Bible ca kan rel tik ka ra chim bantukin Noah in siseh, Abraham in siseh, Moses le Aaron in siseh, Joshua tuanbia in siseh, Jesuh Khrih tuanbia hrimhrim in siseh, zeitluk in dah Pa Pathian nih nawlngaihnak a duh timi hi kan rak hmuh khawh. Ka hin zoh ṭhan hna sih ti ka duhmi cu Pathian a ngai lomi hna, Bible chungah kan hmuhmi hna, Pathian nawl a ngai lomi hna kha zei ka ti lai, cuai thlai ṭi hna usih timi kha vun chim ka vun duh ṭhan. A pakhatnak ah Israel miphun zoh hna usih. Hika ah Joshua panga relnak panga in pasarih chung kan hmuhmi cu Israel mi hna Pathian nih Egypt sal chungin a chuah lio hna ah a nawl an ngaih lo caah Egypt ram a chuahmi ralkap vialte an thih rawh dih hlan tiang Israel mi cu Pathian nih ramlak ah kum 40 a vaihter hna ti. Israel mi vialte kha Egypt sal in Moses le Aaron nih a chuahpi tik hna khan ralkap tampi he an chuak. Sihmanhsehlaw caan caan karlak ah khan Bawipa nawl an ngaih lo tikah Kanaan ram chungah a lutmi Israel mi vialte hna kha Egypt, Egypt sal chung i a tangmi ralkap pakhat hmanh an lut lo. Bawipa nawl a ngaimi lawng kha an lut. Bawipa nawl a ngai lomi vialte an thih hlan lo tiang kha Bawipa nih Kanaan ram ah a luhter hna lo timi kha hika Joshua kan relmi chung khan kan vun hmuh khawh. Cun Saul siangpahrang kong Saul siangpahrang cu Samuel kawl khatnak pahlei khat relnak pahlei nga ah Samuel cu Israel siangpahrang a hmasa bik a si timi kha kan hmuh khawh. E Israel mi hna nih khan Samuel sinah khan siangpahrang kan herh tiah an hal tikah Samuel nih thla a cam tikah Pathian nih siangpahrang a pek hna. Saul cu Pathian thimmi si ko natein a donghnak ah Bawipa nawl a ngaih lo tikah Bawipa nih a siangpahrang sinak khan a ṭhumh. Cucu khoika dah nawl a ngaih lonak kan hmuh ti ahcun hika ah Bawipa nih Saul cu Amalek mi hna tuk dingah a fial i an saṭil nu le ngakchia ṭhu loin na thah dih hna lai a ti. Asinain Saul le a mi hna nih Pathian nawl an ngai lo i Amalek siangpahrang le an saṭil thauthau kha an i lak i Pathian sinah raithawi ding caah kan hman lai an ti. Saul le a mi hna ruahnak cu a ṭha ngaingai. Saṭil thauthau in khan Bawipa caah pek an i tim. An ruahnak cu a ṭha tuk. Bawipa caah a si. Sihmanhsehlaw Bawipa cu kanmah duhning in biak a duhmi si lo, amah duhning tein guideline ṭha tein a pek hna. Te Aaron zong kha tlangbawi a thim tikah cu angki theng cu naa hruk lai. Tlangbawi zelo tabernacle ah na luh tikah mah angki naa hruk lai, mah theng te cun na tuah lai, tu na thah tikah zeihmanh hmape um le lo, a tlamtlingmi si lai timi khi Bawipa nih guideline ṭha tein a pek. Sihmanhsehlaw Aaron le a fapa nih khan tabernacle chungah an luh tikah khan raithawinak chung an luh tikah khan Bawipa nih guideline ṭha tein a pekmi hna kha an zulh lo tikah anmah duhning in raithawinak an tuah tikah chiatchin in Bawipa nih a thah hna timi kha kan hmuh colh. Zeitluk in dah Bawipa nih hin nawlngaihnak a duh timi hi biakam hlun in siseh, biakam thar in siseh kan zoh tikah hin kan hmuh khawh. E, mah vial kha Bible background nawl a ngaimi le nawl a ngai lomi cu va si ko selaw tuni chun caan ah kanmah pumpak cio caah siseh chim ka duhmi cu CBMC nih Pathian nawl kan ngaih ahcun timi he vun chim ka duh. A hmasat bik ah nu le pa in thok ka duh. Nu le pa hna sin vun thok ka duh. Pakhatnak a chim ka duhmi cu Pathian dawt ti a sullam hi zeidah si vun i hal ta hna usih. Atu caan ah hin Pathian na daw ma in ti hna selaw Pathian a dawmi paoh kut thliar hna usih in ti hna selaw minung tampi nih kan thliar lai te ka zumh. Sihmanhsehlaw Pathian dawt timi hi Bible nih zeitindah a kan ti timi hi kan i fiang ma? Pathian dawt hi zeidah si? Pathian dawt a sullam hi zeidah si? Tunai ah kan tlangtar a simi Bible cang Johan thawngṭha chung ka rel cang kha nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai te. So Pathian dawt timi cu a nawl ngaih kha si. A nawl ngaih lo in Bawipa dawt khawh si lo. A nawl ngaih lo in Bawipa dawt khawh si lo. Cucu Bible nih ṭha tein kai lai a kan pekmi si. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawmi an si te. So nangmah nih cun nangmah len cun Bawipa ka dawt tuk, Bawipa ka dawt tuk na ti ko lai. Sihmanhsehlaw na dawtnak kha Bawipa nawlngaihnak tangah si lo cun Bible nih Pathian dawt timi he kai lai a kan pekmi he aa kalh. Cuacun Pathian dawt ti cu a nawl ngaih kha si. E atu ah nu le pa sinah ca chim ka duhmi cu US kan phak khawhmi hi Bawipa a ṭha tuk, Bawipa thluachuah a si, Bawipa nih a kan dawt tiah kan ti. E a luancia 2006 in 2009 CBMC kan cawlcanghnak kha vun zoh ṭhan tuah hna usih. US kan phak ka cio si, harnak tampi kan tong. Nihin ni bantukin motor ṭha ṭha zong kan i mawngh kho lo. Rian ṭha ṭha zong kan ṭuan kho lo. Inn lo ṭha ṭha tang zong kan um lo. Kan pawcawmnak ding caah kan re thei. Mah lio caan ah khan cun biakinn zong kan ngei kan rak ngei rih lo. Sihmanhsehlaw niruk ni fatin te inn kip ah kan kal i ni cheu chung rawl ulh thlacam niruk ni fatin te kan tuah peng kha nan ra philh ma? Kei cu ka philh lo. 2006 in 2009 tiang ka palh lo ahcun biakinn hmanh kan ra ngei lo na tein, motor hmanh a mawng mi kan tlawm tuk rih na tein, atu bantuk motor kan mawng lo na tein, niruk ni poah ah inn khat in, apartment khat in, inn a ngeimi hna inn khat in Bawipa hmai kan kun i Bawipa sinah thla kan cam kha. Nihin ni ahcun Bawipa nih a kan zaangfah. Biakinn zong kan ngei, motor ṭha ṭha zong kan ngei, kan rian zong a tlamtling deuh, kan zal chung zongah, kan bank chung zongah tangka zong tam deuh um. Sihmanhsehlaw ruah awk um ngai ummi cu prayer ministry nih thlacam an hri tikah thlui thlui pa lawng thlacam a tlawm te lo dakaw. Vun i ruat hna hmanh usih. Kan har lio caan lawng ma Bawipa hmai ah Bawipa Bawipa kan ti lai. Thil kan duhmi um ruang lawng ma Bawipa Bawipa kan ti lai. 2006 e 9 kan Khrihfabu kha pumpak kan nunnak ah Bawipa kha kan ra hlam tuk dakaw. Na ka sawm lama, na ka sawm kho lama, thlacamnak kal ka duh, na ka phor pah kho lama tiah pakhat le pakhat kan i sawm kha. Natin nihin ni ahcun sawm len zongah hohmanh kan ra duh ti lo. Thlui thlui pa lawng thla cam cang. Kan nu le hna nan fale caah thla na kan cam piak deuh ti lo. Nan rian ah nan busy tuk kan theih ko. Nan bil ah nan busy tuk kan theih ko. Sihmanhsehlaw nan fale caah thla na kan cam piak lo ahcun sualnak chungah American ram cu sualnak a tam tuk. Siang kan kainak ah sualnak a khat. Sual tuah a duh ah hin leng chuah hau ti lo. Kan room ah kan duh tawng kan sual kho. Kan cell phone kan duh tawng kan sual kho. Laitlang lei ah cun mino hna an i rawhnak bik cu zu a si tiah an chim lengmang tawn. E American ram ah mino hna cu zu lawng si ti lo. Zu lawng a si ti lo. Pornography, hmanthlak ṭhalo vialte, nu le pa sual tuah duhnak a khat dih. Cucu nifatin te kan hmuh. High school a kaimi hna nih nan theih le nungak tlangval aa uarmi cu hallway ah hohmanh zahnak um lo. An duh tawng an i kiss, an i hnam, duh poah an tuah. Mah tluk muihnak chungah cun a tlongmi nan fale kan si. Cucaah cun nu le pa hna thla na kan campiak lo ahcun, Pathian biatak chungah na kan pilpi lo ahcun, a phung menmen bantukin, tradition bantukin, Sunday menmen ah biakinn na rat i nazi pahnih pathum chung te lawng Bawipa kan thangṭhat ahcun nan fale te he kan tlau dih lai e. US kan phakmi he Bawipa thluachuah si, Bawipa nih a kan dawt tuk, kan phu kan tawk lo si tiah nan i lawmhmi vialte he ni khat khat ahcun nan ngaihchiatnak bik a si te lai. Pathian biatak chungah na kan hruai lo ahcun, zeiruang te cun nan fale nih na bia an ngai ti lai lo. Hi miphun hna, American ram miphun hna, zum lotu hna miphun bantukin an nung lai e. Nu le pa sualnak tuah kha zei an rel le lo e. Hmanthlak ṭhalo kha an zoh le e. Biakinn zong an pha ti lo e. Zu kha an ding le na cawnpiak hna zongah hika ram ah i cawnpiak si ti lo. This is America an ti le. Tam deuh na sik hna ahcun 911 an in auhpiak le. Mah dirhmun ah kan pha. Cucaah cun tradition bantuk in hin Pathian bia lo in hin kanmah chungkhur khar tein hin Bawipa kawl tuah hna usih. Hika kan i pumhmi hi cu kan thinlung in a chuakmi tu khi kan i hrawmh tu khi va siseh, Kanmah room cio te khin khupbil tuah hna seh, thlacam tuah hna usih. Kan chungkhur khar i thok seh. Khrihfabu a lumnak ding ahcun nangmah pumpak pakhat naa thok i keimah pumpak pakhat in kaa thok hau i kan chungkhur khar in aa thok hau. Sunday min min in cun aa thok kho le lo. Nangmah pumpak hrimhrim kha naa thlen lo ahcun Khrihfabu a dam kho le lo. Cu ahcun Khrihfabu aa thlen khawhnak ding cun nangmah pakhat hrimhrim te kha na biapi i nu le pa hna hika ah hin pulpit cung kan dir caan lawng ah hin Pathian biak a si lo. Pulpit cung ah cun zei ka ti lai caan tampi ahcun Pathian a thei bikmi le Pathian nawl a ngai bikmi le te makhe ho paoh kan lo cio hna. Tuchan ah hin Jesuh Khrih he Laimi Khrihfabu ah hin rum ve selaw Farasi mi hna le phungbia cawnpiaktu hna hypocrite midepde hna ti bantukin a kan ti ve khawh men dawkaw chim khawh si lo. Zei ruangah kan rianṭuannak ah kan siangkainak ah zumlotu hna he kan i dannak he nanmah pumpak cio tein uvin check ve tuah u. Sunday Christian lawng si kho ma or pulpit Christian lawng si sual ma? Mino hna zong worship kan hruai lio lawng ah hin Bawipa Bawipa kan mit kan i chinh i thla a cammi kan si sual ma? Kanmah personal life ah tah kan siangkainak ah tah Bawipa kan ṭih ma? Bawipa nawl kan ngai ma? Timi te kha vun chim ṭhan ka vun duh. Cucaah cun American ram ah hin high school a kaimi hi 41% nih hin high school an kai lio ah nu le pa sualnak an tuah. Tikau 41% nih hin nu le pa sualnak an tuah timi kha research a tuahmi hna chungin kan hmuh khawh. Cu chungah cun a nungmi kan si. E, nu le pa sualnak tuah he zei bantuk dah an ruah te cun khe Laimi Laimi kan rap kan rap phak ka e i hak kan i ziak lo bantuk hrawng khe dakaw si cang cu. Nu le pa sual tuahnak he zei an rel tuk ti lo. An ruahmi cu nungak ka ngeih ahcun zei ka ti lai hika zum lo tu mi hna nih an nun ning ahcun nungak ka ngeih ahcun i kiss ding si i hnamh ding si, right? Mi khe automatic in a rami an rel, a package an rel. Mah chungah cun nan fale he a tlong lengmi kan si. Cu ahcun nu le pa hna zaangfahnak tein thla rak kan campiak peng ko u. 2006 in 9 tiang Bawipa hmai kan kun bantuk te hin nihin ni ah hin kan tlamtling ko deuh ko hmanh selaw Bawipa kha panh rih ko hna usih. Bawipa kha fuh rih ko hna usih. Vel nih a chim bantuk khan te Israel mi kha Kanaan ram an luh chungah khan Bawipa nih timi hna cu nan orhlei zong zoh hlah u, nan kehlei zong zoh hlah u. Miphun dang hna an pathian khan nan bia lai lo. Hika ram kan phak tikah hin kan zumlotu hna an tuahmi kha fak tuk in kan zoh sual ma? Zumlotu hna an tuahmi kha kan uar tuk sual ma? Kan biakmi Pathian nih cun nan kehlei zong zoh hlah u, nan orhlei kha zoh hlah u, Jesuh Khrih ka tu kha fek tein zoh ko u timi kha ka nawlbia tu kha kan cawnpiakmi hna tu kha ṭha tein zoh ko u timi kha a kan fialmi si. E mino hna nu le pa caah cun mah vial kha vun si ko selaw mino hna caah chim ka duhmi cu Pathian hi na daw taktak ma? Bawipa nawl na ngai ma? Vawlei pumsa duhnak hi na tlaihchan tuk ma? Nihin ni ah mino tampi biakinn kan pha ko. A ṭha tuk biakinn kan pha. Sihmanhsehlaw Satan hi a ra zer tuk ve. Biakinn chungah a kan fiar dih. Zeitindah a kan fiar? Kan i pumh lio ah kan cell phone kan tawng. Facebook kan zoh. Right? A cheu nih bawlung puai a ṭhami um ahcun biakinn chungah bawlung kan bawlung game kan zoh. Pathian he kan upat ding tlung kan upat lo. Pathian cu zeitluk in dah a thian? Moses kha hmun thiang si a ti tikah hin a umnak kha hmun thiang si loin amah Pathian um ruang tu khan hmun thiang si cu. Mah tluk a thiangmi Pathian daw kan biak cu. Isaiah nih khan Pathian a hmuh tikah cun zeitluk in dah a ka kha fih nun ti kha a theih. Zei ruang ti cun Pathian kha a thian tuk ruangah a si. Pathian cu zeitluk in dah thian tiah cun puan rangpi ah khin thi dor khat a tlangmi bantuk te khin Pathian hmai ah cun sualnak khi mah tluk khin a lang kho. Mah tluk a thiangmi Pathian kan biak te khin mino hna biakinn ah nan ratmi hi kaa lawm tuk. Bawipa zong aa lawm ko la sihmanhsehlaw Pathian cu amah duh ning tein thangṭhat duhmi si. Thlarau le biatak in biak a duhmi si. Hika hmun nan phakmi lawng hi aa lawm lo. Nan thinlung a pekmi nan pekmi kha aa lawm. Bawipa thangṭhat lio i upatnak kan pek lio i chawnghlang kan rel lio i thla kan cam lio i Facebook te hna nan zohmi khi Bawipa a ngaihchia tuk. Bawipa a ngaihchia tuk. Bawipa a ngaihchia tuk. Bawipa aa lawm lo. Ka fa hi ka dawt tuk. A caah nunnak ka pek. Ka bawi ṭhutdenh le sui le chin vialte ka kaltak dih. Mah tluk ka dawtnak tein hin a ka upat lo, ka nawl ngai lo. A ka thangṭhat tik zongah amah serem ning in a ka thangṭhat te. So ahcun mino hna, ka nau le hna, keimah bantuk in hin tradition bantuk in hin biakinn ah nan ra pha peng ve le e nan nunnak ah thlennak um lo ding mi hi kan zang ka ruah ka ngaihchia tuk. Cucaah cun Bawipa nawl ngai ko hna usih. Bible ca kan rel bantukin minung pakhat thawngin miphun vialte zong an luat kho ko. Noah thawng Noah nih Bawipa nawl a ngaih ruangah a chungkhar kha an luat. Moses le Aaron nih Pathian nawl a ngaih ruangah Israel mi hna Egypt sal in an luat. Joshua nih Bawipa nawl a ngaih ruangah Bawipa nih a timhpiakmi hna Kanaan ram ah an pha. Jesuh nih Pa nawl a ngaih ruangah kan nih vialte luatnak kan hmu. Cu ahcun hika ram kan phak tikah hin CBMC mino nih CBMC Khrihfabu nih Bawipa nawl kan ngaih ahcun Bawipa nih a kan hman ko le. Bawipa nih a kan hman ko le. Nawl ngaihnak lo in hin Pathian hi thangṭhat khawh si lo. Nawl ngaihnak lo in hin Bawipa hi biak khawh si lo. Cucu khoika dah kan hmuh? Johan cakuat chungah kan hmuh. Hika a timi cu zeitindah Pathian kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun amah kha kan hngalh tiah fiang tein kan hngalh te. Pathian kha a nawl kan ngaih ahcun te Pathian kha kan hngalh te fiang tein kan hngalh te. E, zumhnak zong hi Rom pakhat panga ah timi cu obedience come from faith te. Zumhnak cu nawlngaihnak cu zumhnak thawngin a ra te. So Pathian kan zumh kan ti i a nawl kan ngaih lo ahcun kan zumhnak hi a check ṭhan tuah hna usih. Laimi cu tradition bantukin ngakchia tein Sunday school kan kai i kan no ah mino ah kan i tel i kan upat ah upa sinah kan i pum. Mah kan tradition sining in hin Bawipa kan thangṭhat tuk sual ma? Kan zumhnak hi ni a check ṭhan tuah hna usih. Nawlngaihnak aa tel lo ahcun na zumhnak hi vun i check ṭhan tuah hna usih. Khamhnak cu Pathian vel thawng in a si ko. Cu kan zumhnak belte cu nawlngaihnak aa tel hau. Cucu Rom pakhat panga chungah fiang tein kan hmuhmi si. Obedience come from faith. Pathian zumhnak in nawlngaihnak cu a rami si. Cun Pathian nawl ngai ko hna usih. Te. Nangmah pakhat nih nawl na ngaih ahcun na innchungkhar kha luatnak an hmu kho. Nangmah pakhat nih or silole mino nih Bawipa nawl kan ngaih ahcun kan pawngkam caah luatnak a pe khotu mino kan si. Nu le pa hna nih nawl nan ngaih ahcun nan fale te tampi thluachuah kan hmu lai. Zei ruang ti cun Abraham nih Pathian nawl a ngaih ruangah a fapa Isaac zong kha Pathian nih thluachuah a pek timi kha kan hmuh khawh. Cucaah cun ka nu le ka pa hna nihin ni ah James chungah kan hmuhmi cu Pathian bia ka theih ahcun a za ko tiah ruat hlah. Na hngalhmi bia tu kha a tuah in tuah te. Pathian bia hi kan theihmi a tam tuk cang. Pastor te zong tampi a kan cawnpiak cang. Sihmanhsehlaw kan tuahmi belte a tlawm tuk. Kei zong 2000, 2006 in te Siavan ramuk rat hlan tiang kha biaknak kaa pum peng ko. Sihmanhsehlaw zeidah ka cawn le ti lungpun ka ra lo. Bawipa dawt ka dawt tuk ruangah ka ra lo. Ṭawan ei ah menmen in tradition bantukin bass tum ka herh ruangah ka ra. Sile choir sak ka herh ruangah ka ra. Ka hawile te an i tel ruangah ka ra. Natein ka nunnak ah thlennak timi change Bawipa nawlngaihnak timi khi pakhat hmanh a rak um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka zaangfah tuk i Thiang Thlarau nih a ka bawmh i kaa tei khawh lomi thil vialte kha bawmh ka hal. E keimah room tein aa thawk. Keimah room tein aa thawk. Khrihfabu in aa thawk lo. Keimah room tein aa thawk. Ka chungkhar zong nih an thei lo. Ka unau zong nih an thei lo. Keimah tein caan ka la, thla ka cam. Bawipa hi thil hi ka duh lo. Ka tei kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na biakam si. Bawmtu Thiang Thlarau kan pek lai tiah Johan pahleili chungah kan hmuh. Thiang Thlarau rak ka bawm, ka khup ka bil. Thiang Thlarau bawmhnak kha ka cohlan tik ahcun ka tei khawh lomi kum pawng khainak kha cu a ol tuk, a ol tuk. Ka minung sinak kaa zuammi, a kumkum in kaa zuammi kha a rau lo. Bawipa nih a ka lakpiak dih. Cu pinah a pennak nun a ka cawnpiak. Ka nunnak aa dawh lomi ka lenglei cun a ṭha tukmi ka lo ko le angki sut hna ka hruk i aa dawh tukmi ka lo ko le atin ka chunglei aa dawh lomi vialte kha Jesuh nih a ka hmuhter. Zoh he ka fa dawtnak na ngei lo he tangdornak na ngei lo he na hawikom zong na ngaithiam hna lo he timi a ka cawnpiak. E sihmanhsehlaw mah bantuk kha cu voikhat te ah a cang lo process te na kal tuni ka cam thaizing ka cam kiptu ka cam kum khat ka cam kum hnih ka cam tete khin ka Bawipa nih Thiang Thlarau nih a ka bawmh i ṭhannak ka hmu duah ma nihin ni ah Siavan ram uk a rat hnu in hlan hlan i ka thangṭhatmi le Siavan ram uk a rat hnu in ka thangṭhatmi he keimah zong hnangamnak ka ngei i Bawipa zong aa lawm le timi he zumhnak ka ngei. Cucu Bawipa kha ka fuh i a nawlngaihnak kha Thiang Thlarau bawmhnak an zulh kaa timh tikah Bawipa nih a ka bawmhmi si. Cucaah cun nu le pa hna zong biakinn nan rat tikah hin zei ka ti lai a phung menmen in nan ra sul le timi ka phang tuk. A phung menmen in nan ra sul le Bawipa duhnak in nan ra sul lo timi ka phang tuk. Thawngṭha chimtu minung zoh in nan ra sul le timi ka phang tuk. Jesuh nih cun minung kha kan zoh lo i kan thinlung tu kha zoh lengmang. Te biakinn phak lawnglawng hi a za lo. Amaziah siangpahrang pa nih cun Bawipa hmai ah khan thil ṭha a tuah ko. Sihmanhsehlaw a thinlung in dihlak in a tuah lo tikah Bawipa aa lawm lo. Cuahcun kan thangṭhatnak ah hin biakinn kan phak lawnglawng hi a za ti si loin kan thinlung dihlak, kan nunnak dihlak, kan thlarau dihlak, kan thazaang dihlak in hin Bawipa kan biak hau timi te he chim ka duh. Tradition bantukin biaknak phung menmen in khan kal hna hlah usih. Bawipa kan duh ruang tun ra lengmang ko hna seh timi te kha vun chim ka duh hna i nihin ni thawk in hin pumpak pakhat cio in Bawipa nawl kan ngaih ahcun hika ram ummi Laimi thawng in hin Lai Laitlang zong a ceu le Laitlang zong thluachuah an hmu le Bawipa ram kauhnak ca kan ṭuanṭi kho hna le sihmanhsehlaw Bawipa nawl kan ngaih lo ahcun kan i lawmh tukmi US kan phakmi thluachuah kan timi he kan ngaihchiatnak bik thil si te le atu Sunday school kaimi kan nau le te nih cun an nih cu an pum lawng kha Laimi si le e an ruahnak cu Mirang ruahnak si cang le tikah kan nu le pa nih tradition bantukin pulpit cung lawng ah khan Bawipa a biami nan lawh le pulpit biakinn chung lawng ah Bawipa a thangṭhatmi nan lawh ah khan cun an zumhnak kha nan lak lawhter dih hna le ziah ka nu le ka pa hi biakinn cungah cun a ṭha tuk hi ta sihmanhsehlaw nitin a nunnak ah Khrihfa a sinak a langhter ṭung lo zumtu a sinak a langhter ṭung lo Bawipa nawl a ngaih ṭung lo timi kha anmah le mah question an i hal le biakinn an pha duh ti lo cuah cun nu le pa nan biapi tuk pulpit cung kan dir caan lawngah biakinn kan phak caan lawng hin Bawipa duhmi sin hna hlah usih kan innchungkhur khar in i thok seh kan thinlung in i thok seh law Bawipa nawlngaihnak kha thih tiang in zul ko hna usih cuti kan um ahcun kan ram a dam lai kan innchungkhur khar a dam lai luatnak kan hmu lai teinak kan hmu lai timi te kha nihin ni chun caan ah mino hna kan tlangtar a simi Bawipa nawlngaihnak kong in vun chim ka duh i nan cungah kaa lawm tuk nihin ni ah Thiang Thlarau nih rak kan bawm selaw Pathian bia kan theihmi he a tak in i nunpi ko hna seh timi te kha kan sawm hna nan dihlak Pathian nih chuahnak an pe ko hna seh. Amen.